Nyob zoo na kwv Kws Lis Nuj Nplhaib. Tau muaj ob peb vas thiv no mas nim no coob leej ntau tus cov YouTuber thiab cov audience mas yeej muab koj hais ua nqaj ua nqug rau saum YouTube. Koj yeej hnov tag lawm. Ces kuv qhov kuv hais rau koj ces yog li no. Hais txog ntawm uas koj hais ua si los yog koj hais tiag, ntawm qhov hais tias koj txawj tso dab na yom, es koj tso dab rau tus ub tus no na, qhov ntawd mas tsis yog lus lawm kwv Kws Lis os. Qhov ntawd tsis yog kev hais tiag thiab tsis yog kev tso dag na. Rau qhov kuv hais kiag rau koj hais tias kuv muaj ib tug tij laug na, mas nws tau raug rov qab nrog Vwj Mais lawv mus rau hauv teb chaws Nplog na. Ces nws mus txog tid ces peb cov kwv tij sawv daws pab pab nws thiab ces nws muaj uas nim no ib lub tsev zoo nyob thiab muaj ob lub tsheb, ib lub caij ho ib lub ua luam. Ces nws niaj hnub thauj neeg mus rau ub rau no thiab. Ces tus nyob teb chaws Nplog mas luag yeej tsis nyiam cov neeg uas muaj nyiaj na yom, thiab muaj tsev zoo. Ces nim no uas yus ho mus thauj neeg thiab, ces luag tus uas yus ua rau luag siab los yog tias tus luag nyiam yus, ces luag kuj tsis ua li cas rau yus. Tus uas nim no luag tsis nyiam hais tias koj yog ib tug neeg koj nyob luag lub zej lub zos es koj muaj tsev zoo tshaj, koj muaj nyiaj ntau dua, ces luag hawv hais tias luag yuav tso dab rau tom yus na. Ces tsis ntev na, ntawd ces ua thaum lawv hem hem ntawd ces kuv tij laug kuj tau hais rau peb sawv daws, ces peb thiaj hais tias yus yuav tsum paub hais tias yus mus nyob luag lub zej lub zos, yus twb khiav ib zaug lawm, ces luag tsis nyiam yus. Es ua dab tsi los yus tsis pom qhov yuam kev na. Ces luag hais tias luag tso dab tom yus ntawd mas tus twg yog yus paub hais tias muaj ntsis paub tsum tsawv li ntawd lawm, ces yus yuav tsum zam kom dhau, es txhob hais ub hais rov qab rau luag. Ces kuv tij laug mas nws tsis hais rov qab rau lawv, tab sis nws pheej muab tham qhia tus ub tus no ne, hais tias lawv yuav tso dab tom nws ne. Kwv tij xwb ho, ces tsis ntev niaj ntau hli tom qab na lawv tso dab tom kuv tij laug tuag tiag os. Thaum tuag ces nim no uas lub caj dab tu nrho, tig loo los tom pem tshuav daim tawv tuav xwb. Es tej no mas nws tsis tshua zoo hais na kwv Kws Lis na. Yus txawm txawj los tsis tshua zoo hais pes tsawg, ho tias tsis txawj los tsis tshua zoo hais na. Ua no ces neeg ceeb yus ne. Thiab tsis tas ntawd xwb, koj yog ib tug uas koj pheej ua ua khawv koob thiab, koj pheej ua hais tias koj txawj ub txawj no thiab no na, ces ua rau neeg ceeb yus na, es sawv daws thiaj ua nqaj ua nqug tau ob peb vas thiv no, hais qhov zoo thiab hais qhov tsis zoo rau koj. Tsis tas ntawd xwb, thaum koj ho rov qab tuaj hais lus zaum thib ob thib peb no los koj tsis ua hais kom meej na yom. Ces ib pliag koj hais li koj thov txim, ib pliag koj hais li koj ua tas lov thiab na. Ces qhov no ces ua li koj tij laug twb hais lus rau koj hais tias koj ua tsis yog lawm no na. Es yog no hnub no kuv thiaj li tuaj hais ob peb lo lus rau koj hais tias tom ntej no mus na, ua zoo saib ua zoo xyuas, ua zoo hais lus na. Yus ib tug phab ej dhau los lawm, muaj koob muaj npe, es ua zoo xyuas ua zoo hais. Yog tsis li ces lawv muab yus hais rau ub rau no, tsis hais cov YouTube, tsis hais cov audio uas sawv daws tuaj saib los muaj cov nyiam yus ces hais tias yus hais yog, cov ho tsis nyiam yus ces hais tias yus hais tsis yog. Tsis tas li ntawd xwb, yog muab hais saum kev plaub kev ntug na, tsis hais nyob teb chaws Amelikas no, tsis hais nyob yav ntuj tim ub, koj yeej hais yuam kev os, es txhob hais ntxiv lawm na.